نظام الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا इन आयात का तर्जुमा है कि ज़मीन में तकब्बुर Bu ayet-i kerimelerin meali şöyledir. Yeryüzünde kibirlenmek istiyorlardı करना चाहते थे ve kötü hileler yapmak istiyorlardı. Kötü planlar kurmak istiyorlardı तदबीर नहीं घेरती ve kötü plan ancak खुद उस तदबीर करने वाले को o tedbiri hazırlayanı sarar, वो पहले लोगों çevirir her taraftan. जारी होने वाली अल्लाह की सुन्नत Öyleyse onlar eskilere Allah-u Teala'nın onlara geçen Allah-u Teala'nın sünnetinden başka bir şey mi bekliyorlar? Sen Allah-u Teala'nın sünnetinde asla bir değişiklik göremezsin ve Allah-u Teala'nın sünnetinde sen asla yine bir değişiklik, bir tegayyür göremezsin. Onlar yeryüzünde yürümediler mi ki görsünler? से पहले थे हालांकि Onlardan öncekilerin sonu nasıl oldu? Halbuki onlar kuvvetçe bunlardan daha üstün idiler ve Allah या ज़मीन में कोई चीज़ फिर yeryüzünde ve gökyüzünde ve yeryüzünde hiçbir şey kendisini aciz bırakamaz. O daimi bilgi sahip ve daimi kudrete sahip olandır. अगर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Eğer Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselam vaat edilen Mesih Yüce Allah-u Teala tarafından gönderildiyse ve biz kesinlikle inanıyoruz ve imanımız vardır ki kesinlikle kendisi Allah-u Teala tarafından gönderilmiştir. Çünkü her zaman, her an Allah-u Teala'nın yardımı शामिल kendisiyle birlikte görüyoruz. Kendisine yardım ettiğini görüyoruz. Kendisinden yana olduğunu görüyoruz. Allah-u Teala kendisine bazı sözler vermişti. Biz onların tamamlandığını gördük. अल्लाह ताला का आपसे सलूक Bu da Allah-u Teala'nın kendisine karşı yaptığı muamele bizim imanımızı daha da pekiştirmek ve kuvvetlendirmektedir. भी जिन बातों Kendi ölümünden sonra da इस्लाम ने अल्लाह
Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Yüce Allah'tan bilgi alarak bazı şeylerden cemaatine bahsetmişti, bize anlatmıştı, bize söylemişti. Onların da tamamlandığını biz görmekteyiz. Kısacası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e olan aşkından dolayı Yüce Allah kendisini Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in işini ilerletmek konusunda kendisine peygamberlik verdi. Peygamberlik payesi verdi. Ancak öyle peygamberlik ki yeni şeriat getiren değildir. Resulullah'ın gölgesi altındadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetlisi olduğunun bir doruk bir noktasıdır. Bu mertebe kendisine Yüce Allah yalnız Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e vermişti. Ki onun ümmetinden birisi kendisini son derece sevdiğinden ve kendisine son derece hizmet ettiğinden dolayı nebüvvet mertebesine ulaştı. Ne kadar üzücüdür ki bizim muhaliflerimiz Müslümanların diğer hizipleri kendi ulemaların yanlış olarak bu makam-ı nebüvveti yanlış bir şekilde yorumladıklarından dolayı Ahmediler aleyhinde her ne zaman fırsat ellerine geçerse yalnız sekslerini yükseltmekle kalmayıp eziyet veriyorlar, verebildikleri kadar eziyet veriyorlar Ahmedilere ve bu muhalefette bazen bütün sınırları da aşıyorlar. Durum ne olursa olsun cemaatler çoğalınca, ilerleyince, bu ilerlemeyi görünce muhalifler açık bir şekilde düşmanlık yaparak kendi güçleri vasıtasıyla ve çok kuvvetli zannettikleri bazı güvencelere dayanarak bu ilerleme mani olmaya çalışırlar her bakımdan. Bazen şöyle dahi davranılır. Değişik yollarla imanları zayıf olanları yahut az terbiye görmüş olanlar, tam bilgi edinmemiş olanlara, gençlik çağına ermiş olanlara yahut gençliğe ermiş olanlara hilelerle, kendi sözleriyle aldatmaya çalışırlar ve böylece onları haktan uzaklaştırmaya çalışırlar. Onun için her Ahmedi'nin kendi din bilgisini çoğaltması lazım, ilerletmesi lazım, bilmesi lazım. Ben neyim, niçin böyleyim, ben kimim? Ki bunun neticesinde böyle gizli düşmanlarına cevap verebilsin. İkincisi en fazla şu ki imanını korumak için Yüce Allah'tan yardım dilemesi gerekir. Onun lütfu olmadan hiçbir iş olamaz. Yüce Allah bize imanımızı kuvvetlendirmek için, her çeşit sapıklıktan korunmak için şöyle bir dua öğretmiştir. Rabbana la tuzigh kulubana ba'de iz hadeytana ve hab lana min ledunka rahme innaka antal vehhab. Ey Rabbimiz, bize hidayet ver. Bize hidayet verdikten sonra asla kalplerimizin eğrilmesine izin verme. Kendi katından bize rahmet bağışla. Sen çok bağışlayansın ya Rabbi. Demek ki imanın sağlığı da Allah-u Teala tarafından insana nasip olur. Onun için aciz bir kul her zaman Yüce Allah'ın yardımını bekler ve talep eder ve beklemelidir de zaten. Bazı kimseler bazen bana mektup yazarlar. Eğer Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam peygamber demezsek
Ya insanların önünde biz onlara demezsek ne olur? Bu yepyeni bir şey değildir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanından beri bu gibi sözler ileri sürülüyordu. Ki böylece muhalefet azalacak diyorlardı. Onun için eğer kullanılmazsa ne fark eder? Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle demiştir bu konuda: gökle ilgili konuları beyan etmek konusunda asla korku duymamalıyız. Allah-u Teala bunları beyan ettikten sonra, Allah-u Teala onları açıkladıktan sonra biz de aynısını söylemekten korkmamalıyız. Ve hiçbir şekilde korku duymak hak ehlinin alışkanlığı değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarına bakarsak alışkanlıklarına, padişahların saraylarına gittiler ve inançlarını apaçık orada söylediler. Ve hakkı söylemekten asla çekinmediler. Onun için la yakhafuna lawmata laimin ayeti kerimesine mısdak oldular. जिसके साथ ऐसा मुकालमा मुखातबा करे कि जो बलिहाज कमियत तो कैफियत दूसरों से बढ़कर हो और इसमें पेशगोइयाँ भी कसरत से हों, उसे नबी कहते हैं। और ये तारीफ हम पर सादिक आती है, बस हम नबी हैं। हाँ, ये नबूवत गैर Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki biz nebiyiz, ben nebiyim. Ancak benim nebuvetim, benim nebi oluşum teşrii değil. Kitabullah'ı sona erdirmez. Bu peygamberlik yeni din getiren bir din değildir. Allah-u Teala'nın kitabını ortadan kaldırmaz. Yeni kitap getirmez. Böyle bir iddiayı biz kafirlik sayıyoruz. Eğer biz peygamber olarak adlandırılmazsak başka hangi kelime vardır bunun için? Diğer ilham sahibinden bizi üstün tutan. Diğerlere de ilham gelir bazen dedi buyurdu. Çoklukla ilham, bazen Allah-u Teala insanlarla çok konuşur. Peygamberlik budur işte ve buna göre ben peygamberim. Yoksa ilhamlar diğerlere de olur. Bu açık bir ilandır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göredir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam nebidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu: benim ve Mesih Maud arasında bir peygamber yoktur. Mesih Maud kabul ettiyseniz o zaman onun nebi olduğunu mutlaka kabul etmeliyiz. Kaldı ki muhalifetler, ilahi cemaatlere daima muhalifetler edilir ve muhalefet edilecektir. İlahi cemaatlerin belirtisi de budur. Onlar muhalifetle karşılaşırlar. Çok büyük cabir sultanlar ve onların cemaatlerin aleyhinde yolunda dururlar. Ancak Allah-u Teala'nın ortaya çıkardığı cemaat ilerlemeye devam eder. Ve sonunda öyle bir zaman gelir ki bütün bu kuvvetler yok olur. Ölürler bunlar. Ölüp giderler ve Allah-u Teala'nın kaderi üstün çıkar. Kataballahu la aglebana ana ve rusuli. Allah-u Teala karar vermiştir. Ben ve benim Resullerim mutlaka sona ereceğiz. Mutlaka üstün çıkacağız. Ve Allah-u Teala'nın Resulü'nün aleyhinde plan kuranlar kendi planlarına alet olurlar. Avlanırlar. Bazı kimseler derler ki bizim cemaatlerimiz ve dünyadaki efendilerimizin çatısı var üzerimizde. Peygamber aleyhinde yaptığımız Kur'anları başarıya götürür. Bu yanlıştır. Onların öyle demeleri. Son başarı kesinlikle ilahi cemaatlerin başarısı olur.
साजिशों और झूठी स्कीमें बनाने में चाहे जितने भी उनके जहन तेज हों दूसरों के, Plan kurmak ve yalan hileler hazırlamak konusunda ne kadar beyinleri zeki olursa olsun onlar Allah-u Teala'nın planlarına karşı koyamazlar. तसल्ली फरमाई है Yüce Allah कि ये एक असूली फैसला müminlere dahi teselli vermiştir. और अमल है खुदा ताला का Bu कि वला यही कुल मकरू सही है bir plan olarak Allah-u Teala onu bir karar vermiştir. गंदी और नापाक Ve la yehikul makru seyyo illa bi ahlihi. करने वालों के अलावा किसी और Pis planlar, o plan kuranlar dışında hiçbir insana zarar vermezler. Yalnız onlar onunla helak olurlar. कुर्बानियों का दौर भी चलता है। Allah-u Teala'nın ikinci yasasına göre fedakarlık devri söz konusu olur tabii ki. नबी और Fakat son başarı daima Allah'lık insanların olur. दुश्मन यकीनन Peygamber ve onun cemaati son başarıya ulaşır. Ve düşmanları kesinlikle ceza görürler. की सुन्नत कभी तब्दील नहीं होती। Bu Allah-u Teala'nın sünnetidir ve Allah-u Teala'nın sünneti ऐसी asla değiştirilemez. तब्दील होने वाली सुन्नत है जिसने पहले भी दुश्मन के अंजाम के Öyle değişmeyen bir sünnettir ki और आज daha önce de düşmanın kötü neticesini bize gösterdik ve bugün dahi düşmanın kötü sonucunu bize göstermektedir ve gösterecektir. खुदा ताला अपने वक्त पर दिखाएगा। Bunun büyük örneklerini Allah-u Teala kendi zamanında gösterecek. लेकिन मोमिनों Bu ikinci ayette zikredildiği gibi demin okuduğum ayette ancak müminlerin imanlarını kuvvetlendirmek için और हक के मुखालिफ değişik zamanlarda कोशिशों को bu kibirlenen ve hakka muhalefet edenlerin planlarını के छोटे छोटे नज़ारे अल्लाह ताला दिखाता रहता है। planlarının başarısız kalmasının küçük örneklerini Allah-u Teala mutlaka gösterir. Geçen günlerde Endonezya'da zalimane bir işlem yapıldı. और वो खुद भी उसमें शामिल थे। Bu sözde bu mollaların hizmetçileri ve kendileri de ona ortak idiler. Ondan sonra और बाकी जगहों के molla cesaret buldu ve पीछे रह जाएं। o sözde mollalar diğer yerlerdeki mollalar dediler ki biz niye geri kaldık? Onlar ilan ettiler. 1 Mart'ta Jakarta'da çok büyük bir yürüyüş düzenlenecek. 100 binlerce ona ortak olacaklardır ve और इसमें ये मुतालबा था büyük hazırlıklar yapmışlardı. Ve onda istiyorlardı मुकम्मल तौर पर बैन ki biz o ये अपने आप को Ahmedilere yasak konsun. और Bunlar Müslüman olarak isimlendirilmesinler. अगर मुसलमान कहलवाना है तो हमारे में शामिल हो जाएं, वरना हम Yahut eğer Müslüman olarak isimlendirilmek istiyorlarsa bize katılsınlar. Yoksa biz जब तक या ये bunu फैसला नहीं कर देती या सदर मुमलिकत को हम उनके सदारत से बाहर, के सदारती माहौल से बाहर नहीं निकाल देते ya Cumhurbaşkanı attırırız yahut da onlar bizim istediğimizi kabul ederek bunları gayrimüslim ilan edecekler ve çok büyük plan hazırlanıyordu. Endonezya cemaati dahi üzülüyorlardı. एहतजाज Bu muhalefet ये मुखालफत का जो एहतजाज हो रहा है और जो जुलूस का इनका प्लान है और जो शिद्दत का अंदाज़ा लगाया जा रहा है ve bunlar yürüyüş yapmak istiyorlar ve onların अल्लाह ताला tahmini demek ki çok büyük olacak. Ancak के मामूली सा Yüce Allah-u Teala öyle ortam yarattı ki एक जुलूस निकला और वो भी वक्त azıcık bir şey पहले ख़त्म हो गया। güçsüz bir yürüyüş düzenlendi ve o da zamanından çok önce bitmiş oldu. पहले Bunların yürüyüşünden ve planından birkaç gün önce Yüce Allah परवरदा मौलवियों को उनके दिल में ये डाला कि हम जलसा करें। hükümetin yetiştirdiği mollaların kalbine şunu indirdi ki biz plan jalsa yapalım ve büyük bir jalsa oldu ve reisi cumhur dahi ona katıldı इनके जो ve böylece बीरें थीं उनको रद्द करने का सामान पैदा फरमा दिया। Allah-u Teala बहरहाल onların planlarını reddetme हुकूमत
मौलवी सगे हैं ना durum hazırladı reddetmek için. अल्लाह ताला Demek ki ne mollalar bizim dostumuzdur ne de hükümete muhalif olan mollalar. Ancak Allah-u Teala bazen öyle durum söz konusu eder ki muhalifler kendi birbirlerine girerler. अल्लाह ताला ने इस O daha önce yapılan toplantıdan dolayı Yüce Allah नाकाम bu şiddeti isteyen yürüyüşün başarısız kalmasını sağladı. तो भी शुक्रगुजार हैं कि उसके बाद से अमूमी तौर पर Kısacası hükümete teşekkür ederiz ki ondan sonra genel olarak एक दो वज़रा के yöneticilerin bir iki bakan dışında cemaat lehinde olmuştur. Şunu da söyleyelim. बाज़ इलाकों में अल्लाह ताला ने Lahor'un şehadetlerinden sonra Afrika'nın bazı bölgelerinde नज़ारे दिखाए Allah-u Teala cemaat üyelerinin ihlasının manzaralarını bize gösterdi ve orada biyetler oldu. Aynı şekilde Endonezya'daki olaydan sonra cemaat için yollar açmıştır. Ve kalbi temiz olanlar hakkı tanımaya başlamışlardır. कि मैंने Bir yerden Afrika'nın bir ülkesinden Murabbi Bey bana yazdı. Ben और सख्त बेचैनी İnternet üzerinde Endonezya'nın olayını gördüm ve çok huzursuz oldum. Hissi bir durumdu. Ben ağlamaya başladım onu görünce. O gün tesadüfen akşam üzeri मुज़ीन और akşamleyin cemaatin ileri gelen gayri Ahmedi bazı ileri gelenler ve onların ulemalarla birlikte bir tebliğ bir oturumumuz vardı. Orada ben dedim ki हो रही थी हुई थी उसकी televizyonda bu zalimane iş yapılıyordu. Onun ben kaydı da geçirdim ve onlara dedim ki önce siz bunu seyredin. Ondan sonra konuşacağız. Ve onun detaylarını da anlattım. Ahmedilere bu yapılıyor. Ben onu वहाँ के göstermeye başladım televizyonda. Daha bir dakika geçmeden oradaki ulemalar, imamlara muallim derler Afrika'da गारे मार मार के ayağa kalktı ve başının elini başının üzerine koyarak ağlamaya başladı. Müslüman bunlar mıdırlar? Böyle zulüm yapanlar. के नाम पर ये सब कुछ कर रहे हैं तो कहने लगे कि ऐसे Bunlar Resulullah adına bütün bunları yapıyorlar. ऐसे मुसलमानों के इस इस्लाम से तो मैं तौबा करता हूँ Böyle Müslümanlardan, ऐलान करता हूँ bu İslam'dan ben tevbe ederim. Ben ilan ederim. Ben bugünden beri Ahmediyim. बाद में होनी थी मजहबी Ve hemen biat etmek istiyorum. Tartışma daha sonra yapılacaktı. Meclis kurulacaktı. O daha sonra olacaktı. Ondan önce Allah-u Teala bunların kötü hareketini görünce büyük bir imamın Ahmedi olmasını sağladı ve biat etmesini sağladı. Sonra dedi ki ben söz veriyorum. इंशाअल्लाह ताला मैं 3 गाँव Bu 3 şehit de mukabil biz inşallah Teala ben 3 köye Ahmediye cemaatine getireceğim. Gerçek İslamiyete koyacağım. Allah-u Teala ona güç versin. तदबीर करे प्यार भरे अंदाज में तदबीरें करे Düşman ister gizli plan kursun, sevgili bir şekilde plan kursun नबी के मानने yahut apaçık bir şekilde düşmanlık göstersin. तरह तरीके से भी Ki bu peygambere inananlar korkarak yahut başka bir yolla geri çekilsinler. Ancak iman, kuvvetli imana sahip olanlar इनकी onların korkuya kapılmaları bir yana नेक फितरतों के onların planları फौरन खोल कर kalbi temiz olanların में kalplerinin हवा चलाती हैं açılmasına ve Ahmediye cemaatin lehine yani onların kalpleri cemaate temayül göstermeye başlarlar ve muballigler bir yerde yapamadıkları işi bir saniyede gayri Ahmediler bizim için onun sağlanmasına sebep olurlar. Allah-u Teala'nın işine mani olan kimdir? Bu kibirlenenler asla anlayamazlar. नहीं करता
Allah-u Teala dedi ki o kendi sünnetinde değişiklik yapmaz. सुन्नत उसकी तकदीर गालिब आने की सुन्नत है। Yüce Allah'ın sünneti üstün gelme sünnetidir, Allah'ın sünneti. Ve ikincisi böyle zalimleri etmektir onun sünneti. इस मुखालफत की वजह से Allah-u Teala tarafından bir uyarıdır bu. Geçmişteki insanlar kötü sonuca ulaştılar bu muhalefetten dolayı. Bugün dahi Allah aynıdır. अल्लाह ताला फरमाता है Ve aynı güçlere sahip olan Allah-u Teala bize söz vermiştir. यसीरु फिल Allah-u Teala der ki yeryüzünde yürümediler mi? Görmüyorlar mı? Avalam yesiru fil arze feyanzuru kayfe kana akibetullezine min qablihim ve kanu eşedde minhum kuvve. जो है Neden bakmıyorlar? की तारीख Kavimlerin tarihi, कल तो helak olma tarihi प्रोग्रामों में neyi gösteriyor? सालों में घर बैठे पुराने Bugünlerde televizyon planlarında, televizyon programlarında eski kalıntılardan bahsediyorlar. Ne kadar kavimler vardı, değişik yerlerde Allah-u Teala tarafından helak edildiler. बल्कि इस जमाने में Bütün şehir yeryüzünün altına sokuldu. तो कई बस्तियां तो Bugün dahi biz görüyoruz depremler olunca birçok ev yerin altında kalır. İbret alanlar için bu da büyük bir ibret vesilesi olmalı. अल्लाह ताला Kur'an-ı Kerim'de मुसलमानों को तो bunlardan zikrederek लेने की पहले Yüce Allah Müslümanlara कि होश से काम लेना akıllanmalarının önceden akıllanmalarını sağlamıştı. Akıllanın. लेकिन अफसोस Böyle hareketlerde bulunmayın ki geçmiş tarihi tekrarlansın. इस इबरतनाक Ancak ne yazıktır ki Müslümanlar bu uyarıya rağmen फरमाता है bu uyarıyı unuttular. Yüce Allah Teala buyurur ki और अपनी तदबीरों पर भरोसा करने वाले her büyük kibirlenen के घमंड में सरशार को फरमाता है कि तुम्हारे ये तकब्बुर कुछ काम नहीं आया। kibirlenen ve kendi gücüne फरमाया कि वकानु güvenene Allah-u Teala der ki bu sizin kibriniz asla işe yaramayacak. जो तुम्हारे से पहले थे Ve kanu eşedde minhum kuvve. Onlar çok güçlü insanlar idiler sizden önceki insanlar. दूसरे उन नबियों Bugünkü hükümetlerden daha kuvvetliydiler. लेकिन İkincisi o pembelere mukabil onların güçleri çoktu. अल्लाह की लाठी चली Ancak maddi olarak peygamberlerin bir yeri yoktu. Allah-u Teala ceza verince, Allah-u Teala bir karar verince, bir kavmi helak etme kararını verince onlar hemen helak oldular. कुरान करीम में Allah-u Teala bu sünnetinden ये बयान फरमाकर हर जमाने Kur'an-ı Kerim'de bunu korumuştur ve her zaman और उनके परवरदों her zamanın güçlü कि एक तो अल्लाह bu insanlara ve firavunları ve onun yandaşlarına söylemiştir. Allah-u Teala'nın kudretlerine mukabil sizin gücünüzün bir değeri yoktur. İkincisi Allah'lık insanlar için Allah-u Teala'nın himayesi बज़ाहिर उनकी कमज़ोर हालत के उन्हें ताकतवर बना देता है। zahirde durumlarının zayıfsız olmalarına rağmen onları güçlü kılar. Çünkü Allah-u Teala'nın gücü onların arkasında olur. है किस्सा परीना बन जाता Ve güçlü sayılanlar है। कोई नहीं जानता öyle bir zaman gelir ki geçmişin hikayeleri olur. Sona ererler. Hiç kimse bilmez ki kimler idiler ve nereye gittiler. Onun için Allah'lıklara, Allah'lı insanlara muhalefet edenlerin bilmeleri lazım. Ve şunu bilmeleri lazım ki Allah-u Teala tarafından gönderilenlere karşı koymak Allah'a karşı koymaktır ve Allah-u Teala odur ki फिर समावात वला फिल अर्द ve ma kana le आसमान और ज़मीन में कोई नहीं जो अल्लाह ताला को आजिज़ कर सके। बस şimdi बेवकूफ़ yeryüzünde ve gökyüzünde Allah-u Teala'yı aciz bırakan bir kimse yoktur. Ma kana Allahu le yucizehu fil ardı ve la fis semâ. Bir kavim zaten buna inanır. Yahut öyle zanneder. Yahut bazı ülkelerin insanları zannederler ki biz güçlüyüz. कर लेंगे
biz bu güçsüz ve birkaç insanları mutlaka bunları yenilgiye uğratacağız. Maddi olarak bakılırsa bu aptallık değil, doğru bir düşünme tarzıdır. Çünkü güçlü ve kurnaz mutlaka üstün çıkar. Dünyanın durumunu gördüğümüz zaman bugün dahi görünüz kuvvetli kurnazlar vardır ki dünyaya hükümranlık kurmuşlardır, hükümran olmuşlardır bütün dünyaya. Ve zahirde mümin olarak isimlendirilenler onların elindedirler. Ancak burada bir karşılık dünyalı insanlarla değildir. Cemaat söz konusu olunca, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ile alakalı olan insanlar söz konusu olunca dünyalı insanların Allah'lık insanlarla karşılaşması olur. İlahi cemaat ile karşılaşmaları olur. Burada maddi usuller yerine geçmez. Kimin yanında Allah-u Teala olursa o üstün gelecek. Ma kanallahu le yucizahum. Allah-u Teala öyle diyor ki hiç kimse onu aciz bırakabilsin. Allah öyle değildir. Onun için bizim için büyük bir müjdedir bu. Ancak bize bir sorumluluk da vermektedir. Allah'lık insan ile birleşerek Allah ile özel bir alaka kurmalıyız. Öyle insanlara katılmalıyız ki Allah-u Teala'nın sünneti onlar aleyhinde mucizeler göstermektedir. Kendi ibadetlerimizi, dualarımızı, amellerimizi o yolda yürütelim. Allah ve onun Resulü'nün bize söylediği yolda ve onu açarak zamanın imamı Hz. Mesih Mevud Aleyhisselam ve Mehdi Mevud Aleyhisselam bizim gözlerimizin önüne koymuştur. Eğer biz bu usulü kabul edersek, yakalarsak, ister Pakistan'ın güçlüleri olsun yahut Endonezya'nın güçlüleri yahut Bangladeş'in yahut başka bir Arap ülkelerinin yahut herhangi bir ülkenin, onların hepsi en güçlü Allah'ın önünde onların hiçbir anlamı yoktur, bir değerleri yoktur. Allah-u Teala'nın bilgisi şunu yazmıştır ki daima Allah'lık insanlar üstün çıkarlar. Kime Allah-u Teala yardım ederse ancak o üstün çıkar. Allah-u Teala böyle yazmıştır. Onun için bu muhaliflerin görevi olmalıdır ki Allah-u Teala'nın kaderinin işaretini anlasınlar ve kendilerini ıslah etsinler. Yoksa Allah-u Teala'nın kaderi mutlaka üstün çıkacaktır. O zaman hiçbir özür işe yaramayacaktır. Bu sebep oldu yahut o sebep oldu. Sonra Allah-u Teala'nın son kaderi söz konusu olunca her şey fena olur. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı referanslarını okuyorum, bir yerde şöyle demiştir. Allah-u Teala bu kibirli mollaların kibirlerini kıracaktır. Onlara gösterecektir ki nasıl fakirlere, zayıf olanlara yardım eder ve yaramazları ateşe atar. Yaramaz insan der ki ben kendi planlarla üstün çıkacağım. Ben doğruyu yok edeceğim kendi planlarımla. Allah-u Teala ona der ki ey yaramaz, benim önümde bana mukabil plan kurmak kim öğretti sana? Sen o değil misin ki küçük azıcık su idin rahimde? Senin gücün var mı benim sözlerime karşı çıkabilme gücüne sahip misin? Sonra der ki daima böyle olur. Allah-u Teala'nın son sevgililerinin doğruluğu Allah-u Teala'ya katında o kadar ulaşır ki dünyadaki kör insanlar onu göremezler. Onun için herkesten daha fazla mollalar ona karşı dururlar ve onlarla değil Allah ile mukabele ederler.
जिसके ज़रिए से खुदा चाहता है kime Allah-u Teala yüce bir gaye için yarattıysa ve kimin vasıtasıyla Allah-u Teala dünyada büyük bir değişiklik yapmak istiyorlarsa, o öyle birisini bazı cahil ve natemam ve bir vefa zahidler için Allah-u Teala onu helak mı etsin? किश्तियों का टकराव हो जाए Eğer iki gemi çarpışırsa कि उसमें बादशाह deryada, जो आदिल और birisi öyledir ki orada padişah vardır, adil ve अरकान के सवा feyiz eli açık, ऐसी है जिसमें चंद चूड़े और orada dostlarıyla birlikte binmiştir ve ikinci gemi de मौका पड़ा bir çapulcu takımdan bazı insanlar orada vardır. वारों की तबाह की जाए तो अब बतलाओ Birisinin korunması gerekir ve ötekinin क्या उस boğulması gerekir. O zaman söyleyin, hangisi daha uygun olacaktır? Padişah, adil padişah mı suya boğdurulacak? Yahut o yaramaz çapulcular mı gark edilecekler? Ben size doğrusunu söylüyorum ki Allah-u Teala'nın gemisi korunacaktır ve o çapulcuların खुशी होगी gemisi boğdurulacak, gark edilecek ve onlar helak olacak ve Allah-u Teala onları helak etmekten memnun olacaktır. Fakat adaletli padişah gereklidir Allah-u Teala katında ve onun ölmesi bir alemin ölümüdür. तो उनकी मौत से कोई खलल Birkaç यही सुन्नत है yaramaz haydutlar ölürlerse dünyada bir halel olmaz. Allah-u Teala'nın sünneti budur. Onun mürselleri mukabil bir cemaat ortaya çıkarsa, kendilerini ne kadar hayırlı kabul ederlerse Allah-u Teala onları tebah eder, mahveder ve onların helak olma zamanı gelir. Çünkü o kabul etmez ki क्योंकि अगर ऐसा कर bir mürseli bir belli bir gaye için göndersin, onu zayi etsin. Öyle yaparsa कौन इबादत o zaman kendisi kendi दुनिया कसरत को देखती है isteğine karşı çıkmakta olacaktır. Ondan sonra kim kendisine ibadet edecektir? Dünya çokluğa bakar ve zannederler ki bunlar çoktur ve iyidir. और नादान ख्याल करते हैं कि ये लोग हजारों लाखों मसाजिद में जमा होते Ve ahmakla zannederler ki bunlar yüz binlerce खुदा कसरत को नहीं camilerde toplanırlar. Bunlar kötü müdürler? खुदा के खास Allah-u Teala çokluğa bakmaz. O kalplere bakar. और वफा का एक खास Allah-u Teala'nın özel kulları arasında sevgi ve sıdık ve vefanın nuru olur. क्या बयान करूं Eğer onu beyan edebilseydim beyan ederdim. ये रसूल बयान नहीं कर सकता Ancak ben ne beyan edeyim? Dünya olalıdan beri bu hiçbir peygamber onu beyan edememiştir. Allah-u Teala'nın vefalı kulları, हमारे पास नहीं कि इस कैफियत को दिखला सके Allah-u Teala'nın kapısında onlara ruhları öyle ağlar ki bir kelime yoktur, biz onu beyan edemeyiz. तरक्की में दरअसल फर्क नहीं डाला Demek ki muhalifetlerin binlerce planları Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ilerlemesini engelleyememişlerdir. Çünkü onların her planı Allah kendilerine vurur. Ve bugünlere kadar biz bu manzaraları gördük. जमाती तरक्की के इशारे हम देखते रहेंगे अल्लाह İmanlarımızda kuvvetli kaldığımız müddetçe cemaatin ilerlemesinin manzaralarını görmeye devam edeceğiz. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Sonra der ki bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselam, bu onların hatalarıdır ve şanssızlıklarıdır ki beni mahvetmek isterler. Ben o ağacım ki Allah-u Teala onu kendi eliyle dikmiştir. Her kim beni kesmek isterse यहूदा इस्करियोती onun और अबू जहल sonu से कुछ हिस्सा लेना चाहता है Yahuda ve Ebu Cehil'in şansından pay almak istemektedir. Başka bir şey değildir. कि ए लोगों Dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam, कि मेरे साथ ey insanlar, जो अखीर kesin biliniz वफा करेगा ki benimle birlikte öyle bir eldir ki sonuna kadar bana vefa gösterecektir. Eğer sizin erkekleriniz ve kadınlarınız, gençleriniz ve yaşlılarınız, küçükleriniz ve büyükleriniz hep birlikte benim helak olmam için dua ederlerse, öyle ki secde ederek onların burunları aşınırsa ve elleri kırılırsa, yine Allah-u Teala sizin duanızı kabul etmeyecektir. Kendi işini tamamlamadıkça asla durmayacaktır. İnsanlardan bir tek kişi benimle birlikte olmasa Allah'ın melekleri benimle birlikte olacak. Eğer siz gizlerseniz tanıklığı अपनी जानों पर जुल्म मत करो
belki taşlar benim lehimde tanıklık edebilirler. Onun için kendi canlarınıza zulmetmeyin. Yalancıların खुदा किसी अमर को बगैर yüzleri başka türlü olur ve doğrularınki başka türlü. Allah-u Teala hiçbir işi kararsız bırakmaz. और नीज इस हालत पर भी कि मखलूक Yalan ve iftiradan dolu olan bir hayatı की जाए ve halktan korkarak Allah-u Teala'dan yüz çevirmeye lanet okuyorum ben. पेशगोई है जिसने जमीनों Ey insanlar, iyi dinleyiniz. Bu Allah-u Teala yeryüzünü ve yeryüzünü yaratanın sözüdür. Bu kendi cemaatini bütün ülkelere yayacaktır. Delil bakımından hepsine üstün verecektir bunlara. O günler yakındır ki bir tek bu cemaat saygı gösterilecek. Allah-u Teala bu cemaate ve bu mezhebe fevkalade kuvvet verecek, şan verecek. Bunu yok etmek isteyenleri başarısız bırakacaktır. Ve bu üstünlük daima kalacaktır. Öyle ki sonunda kıyamet gelecektir. Eğer şimdi benimle alay ediyorlarsa bu alay ile ne faydası var? Hiçbir peygamber yok ki kendisiyle alay edilmemiş olsun. Onun için Mesih Mevud ile de alay edilmeliydi. Allah-u Teala der ki ya hasreten alel ibad ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yestahziun. Onun için Allah-u Teala tarafından bir alamettir ki her peygamber her peygambere alay edildi. Ancak gökyüzünde inerse birisi ve melekler dahi onunla birlikte olacaktır. Kim böyle birisiyle alay edebilir? Bu delilden de akıllı birisi anlayabilir ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gökyüzünden inmesi yanlıştır. Hiç kimse gökyüzünden inmeyecek. Bütün muhaliflerimiz şu anda diri olan ölecekler. Ve onlardan hiçbirisi gökyüzünden İsa'nın indiğini görmeyecek. Onların baki kalan evlatları da ölecek. Onlardan birisi Meryem oğlu İsa'nın gökyüzünden indiğini görmeyecek. Sonra evlatları öleceklerdir ve onlar dahi Meryem'in oğlunun gökyüzünden indiğini görmeyecekler. Sonra Allah-u Teala kalplerinde bir hüzün verecek. Dünyanın rengi değişti ama Meryem'in oğlu gökyüzünden inmedi. Ondan sonra birdenbire akıllı insanlar bu inancı bırakacaklar ve bugünden 3. yüzyıl bitmemiş olacaktır ki İsa'yı beklemekte olan ister Hristiyan ister Müslüman hepsi ümitsizliğe kapılarak kötü zanda bulunarak bu kötü inancı bırakacaklar ve bir tek din olacak ve bir lider olacak. Ben bir tohum atmak için geldim. O benim elimle bu tohum atıldı. Şimdi o ilerleyecek, çoğalacak ve hiç kimse ona mani olmayacaktır. Kısacası Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelamın doğruluğunu biz görüyoruz. Kendisiyle birlikte Allah-u Teala'nın yardımını da görüyoruz. Bugün Allah-u Teala kendi verdiği söze göre Asya'da, adacıklarda, Avrupa'da, Amerika'da ve Afrika'nın yemyeşil ülkelerinde ve çöllerinde uzak yerlerinde de Ahmediye cemaatini yaymıştır ve çok yanlı bir şekilde bu ilerlemektedir, çoğalmaktadır ve yayılmaktadır. Her Ahmedi'nin her fedakarlığı bizim için yeni menzilleri elde etmenin bir vesilesidir. Onun için Allah-u Teala'nın bu lütuflarına bir parça olmak için, imanlarımızı kuvvetlendirmek için eskisinden daha fazla dua etmeliyiz. Dünyanın durumu hızlı bir şekilde değişmektedir. İnşallah Teala bu Ahmediye lehinde yüce manzaraları gösterecektir bunlar. Ve çok dualar gereklidir bunun için. Kendi durumlarımızı gözetlemeliyiz. Özellikle çok dua ediniz bugünlerde. Allah-u Teala bizi saklı tutsun, bizim eksikliklerimizi hiç öyle bir amelimiz olsun ki ilerleme görmekten bizi mahrum bıraksın. Sonunda bir
üzücü bir ilan vardır. Bir cenaze ben kıldıracağım namazdan sonra. तारी मरज़ूकी साहब अलमरूफ इमाम इदरीस मराकश के थे, उनका जनाजा है गुज़श्ता Tari Marzuki İmam İdris vefat etmiştir. 75 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. बैत की थी। 2002 senesinde अमीर साहब लिखते हैं biat etti. जो जाता था बड़ी तबलीगी नशिस्तें लगती थी Amir Bey yazıyor ki और बड़े साहिब इल्म आदमी हैं, मैं मिला हूं उनको। bizim delegemiz giderdik ve bilgili bir zat, ben görüştüm kendisiyle. कोई रास्ता निकलने का फरार का निकाल लेते थे, मानना नहीं होता था, बारहा असर था। Mutlaka bir kaçış yolunu alardı. Kabul etmek istemedilerdi. बैठे Ulemalarda bir inat olur. उन्होंने कहा कि क्या Bir gün biz oturuyorduk. Tebliğ bir toplantımız vardı. Genel sekreter dedi ki उस पे कहते हैं मैंने उठते हुए bunlarla konuşmak bir taş ile konuşmak gibidir. Bırakalım. Ayağa kalkarak İcazul Mesih adlı eseri verdim kendisine. Mesih Aleyhisselatü Vesselam, bunu okuyunuz dedim. Birkaç gün sonra बैत ले लें और geldi से ve dedi ki biat etmek istiyorum. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla biat etti ve cemaate katıldı. अहमदी अपने ख़ानदान में अकेले अहमदी थे। Tek Ahmediydi kendi ailesinde. Ahmediye olduktan sonra Fransa'da, Strasbourg'da रुकन थे। imamların bir delegesinin bir üyesiydi ve camide hutbe verirdi. Müslümanların camisinde. Bütün imamlar onun bilgisini methederlerdi. Ahmedi olduktan sonra herkes kendisine muhalif oldu ve bunun üzerine imamlık bıraktı. İmamlık görevinden. Ben ilk defa 2003 senesinde Fransa'da kendisiyle karşılaştıydım. Geçen sene ben Fransa'ya gittiğimde zayıf, कमजोरी बहुत ज़्यादा थी zaaf vardı, hastalığı çok çoğalmıştı. Strasbourg'a gittim, oraya geldi और अमीर ve Amir Bey dedi ki के आप siz her sene diyordunuz ki Emirül Mu'mininle mülakat için Londra'ya git. Doktor bana izin vermezlerdi bu yolculuk için. Ben eziyet içindeydim. Şimdi bakın Allah-u Teala nasıl halifeyi buraya getirdi. Benim yanıma. Hilafeti çok severdi. Kur'an-ı Kerim eliyle yazıyordu. Strasbourg gittiğimde de bana gösterdi. हाथ से लिख रहा हूँ और जब मैं इसको Onu tamamlanınca तो मैं मुझे कहा कि मैं आपको ben size hediye olarak vermek istiyorum dedi. वफा Vefatından önce o da Kur'an-ı Kerim और सत्संग ve का सोवनियर Jubilee'nin suveniri vardı dergisi, आमला के इजलासात के लिए 100 yıllık अक्सर अपने घर पे ve kendi evinde iclas olurdu. Strasbourg camisi için para istendiği zaman तो जो भी इनके पास elinde ne varsa hepsini cemaate verdi. Yüce Allah kendisini mağfiret eylesin और उनकी अपनी ve rızasını nail olmasını nasip etsin. Onun çocukları ve diğer akrabalar Ahmedi değildir. Allah-u Teala onların kalplerini de açsın ve onların da Ahmediye cemaatini kabul etmelerini nasip etsin kendilerine. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.